Istor. Gouel ar rouanez. Istor Angelina Beauvir, skeudennoù Julie de Tersac. Erru eo mare gwastell ar rouanez. Me an hini eo zo bet dibabet da vont dindan an daol evit lâret gant piv ez aio pep a damm gwastell. Atav e vez tapet ar favenn gant ar re all. Emichañs ez aio ganin ar wech-mañ. N'he deus ket achu ma c'hoar Madalen da droc'hañ ar wastell c'hoazh. E-keit-se 'm eus amzer d'en em soñjal. Gant piv ez aio an tamm kentañ? Sellet a ran ouzh ar re votoù zo tro-dro din. Oh, 'moa ket merzet e oa ken farsus botoù mammoù hiziv. Ale, ganti ez ay an tamm kentañ. Plijout a ra kalz din ar bleunioù war botoù Madalen. Dezhi e roan an eil tamm. Ha! Hag amañ e anvean botoù liesliv Tilio, ma amezeg ha mignon gwellañ. Gantañ ez aio an trede tamm. Na me, naon am eus ivez, eme Tadig. Hihihi, mat eo, mat eo, daou damm evidout neuze, Tadig. Setu erru ma zro. Ha tapet 'm eus ar favenn? A-benn fin, Ganin eo aet ar favenn. Nono ma c'hazh muiañ-karet eo an hini 'vo ma roue.